Hercules! Kat ita! Isagot mi kada kayo ti paggipusan ti serye tayo itaalawas Anapol Juan Dolyar! Dito'y drama tayo! Hercules! Sa dino kumaalugar ti pangipanam kada kami. Ijay Encantasia, madam. Encantasia? Agmauyong kansan at talaga, Hercules. Saan, madam? Patsundak ko ma. Isu ano mabalin. Palubusan yon, dadun Apollo kan Leia. Anya? Katkuyugan kayo ijay Encantasia. Aguyong kansan na talaga, Hercules. Sige, addakan ka, madam. No kayat mo ti agaramid latta iti dakas. Makaammo ka. Ngam sigurado nga agbabawi kanto. Gaputa maibalod ka. Isu nga agpanunot kan, madam. Oh. Madam, mabalin tayon ti rumwar dito'y balay mo. Katkuyugan kayo ija Encantasia. Pudno ka di, nakiti ibagbagam, Hercules. Pudno, madam. Isu nga intayon. Ikandado yon to'y balay mo, taintayon. Wen, Amalia. Umadanin ti kalay sa amin kan ni Don Simon. Kat, naragsak ka? Kwa? Saan anay tiragsak ko? Gaputawan mariknak a panagayat kan kwa na. Day talang, tanaanos, kan saan anaimot. Gatangan na amin akayat ko. Sa bagay, masursurum tumutla ang ayatan nang runak at naanos mat ako nam. Wen, nasaya at gayam adon ni Don Simon. Kat maawis kayon to itikalay sami. Umayak to sumarungkar ijay balayo, Leia. Sana balay, taimbagam matan ti adresyo. Agyaman na, Hercules. Dun Apollo. Maipasiguradom ka de, anatalgod ni Leia iti pagtrabahuan na? Wen, Hercules, mangnamnama ka. Saan mo nga ulitin ti agsapol iti sabali a babae? Taaddamat gaya man asawam? Agraman ka di daytak at pakibihangampay? Dakas ti kasta, dun Apollo. Ipamaysam ti asawam. Tapno naragsak kayo adwa. Sa pulam ti ragsak mo iti asawam. Saan kat nga iti sabali a babae? Nabanuga ko ang Hercules. Sa dino ka di talaga ti papanantayo. Basta sumurot kayo kanyak. Al-alilawan na kamin samatan, Hercules. Basta magnatayo. Makadanon tayong tulata. Karayan matanda ito ayan tayo. Anya ti aramidan tayo dito ay. Aglangoy. Manglok-loko ka ka di, Hercules. Aglangoy tayo kiti. Nagmayat ti tanong ni. Nagmayat ngagpaiso. Sige. Magna kayo labaset. Agtakdar kayo dita asidag ti kayaw. O sige. Sige, umunog kayon! Yeah! Aday ta, nakastrap dan ijay Encantasia. Ado'y tidanom, nana, naggapo ijay ubog. Inuman nyo, tap na maagasan ka. Hercules, agyaman nagtasim marungkar ka dito'y balay, ha? Imbagak idikan ka asumarungkarak, Leia. Kanang yugak itinabilog adanom, nga inuman ni nanang mo. Tapno agimbagan iti sakit na. Ha? Nabilag adanom? Won, Leia. Agyamanakan ka, barog.
Awan anyaman na, nana. Agimbag kanton iti sakit mo. Leia, kumusta ti pa nagtrabaho iti negosyo ni Don Apollo? Nasaya at mat Hercules. Bak nang gayam at talaga ni Don Apollo. Kat naanos pa iti asawa na. Iso amas daawak taayo yang na ijibalay ni Donya Buding. Sapay ko ma, taipamaisanan ti asawa na. Wan nga rod, Hercules. Kat, kabaalam matlaang ti trabaho? Wan nagpakadakla ita nga aldaw, tasarong karak lang ni nanang. Di ka agdanag. Agimbag to matlaang. Agyaman ak unay. Kat sapay la kumaa, tao may kalata sumarungkar dito'y balay. Wan Leia, namnamaam day ta. Makita yu dagi jay abantay. Nasken amulaan yu dagi jay iti kayo. Anya, da kami. Agmula di ta bantay. Ay, dusa daytoy para kanya. No maibalod kayo ijay lubong nyo, kastamot laang ti aramidan nyo. Sa dino daytoy alubong. Dito'y ti makuna nga inkantasya. Agnaad kayo dito'y iti mabayag. Tapno agparang anatay kayon. Gaputa saan da kayon to na makita pa dagiti kakadwayo iti sindikato. Amom dayta. Wen, amok ti maipapan kada kayo. Kat ikaro yu dito'y tinagbas basolan nyo. Awan sa baling aramidan nyo, no di ti agmula iti kayo. Saan? Diyak kayak. No di kay agmula, di kay matngarod mangan. Matay kayo dito'y. Kasano adi kam mangan, kat nagadu abunga ti prutas ditoy. Makapuros kayon tulaang iti kaninyo, no nagtrabaho kayo. Ni Hercules, sa dino ti ayan na. Ni Hercules, makumikom at tumulong iti agkasapulan iti tulong na. Kas kada kayo. Iso tinang tulong kada kayo. Tapno idyan yun ti dakas nga aramid yo. Ngamket di, naskan nga ikaro yu tinagbasulan yo. Agnaad kayo ditoy iti ado atawan. Kat agmula kayo iti kayo. Dayta, ti katukad ti basbasol yo. Oh, kaya rigan mi matlaang ti balod. Wan, balod kayo at talaga ditoy. Gaputa di kay makasubli ijay lubong yo. Agingga, adi yung maikaro, dagiti basbasol yo. Oh, nabanlog akon. Aginanatayo pa'y. Wan saan mat amay parit aginana. Sige, agina na tayo. Podlugayam dagiti sinasao ni Hercules. Kat adda tayon dito inkantasya, madam. Ay, madadaal ti beauty ditoy. Sa bagay, nasaysaya atan ti kaadta tayo ditoy. Ngam ti matay tayo mat. Wan madam, patayan da tayo lakit de dagiti kakadwam. Iti kanito amaamuan da asimina kan kadakwada. So, sige. Dito'y tayo landa. Kat ni Hercules, ipagarup ko no ako yung ngampod no kayam amin dagiti nasasaw na kanya. So nga ita, pagbabawyak matan dagiti amin anagbasulang. Vilma, anya ti pagsangsangitam? Ngamin, amangan no sa distaka. Amangan no kanayon nagtuatong paan. Anya? Amangan no tinangton pagpakanan. Amangan no nakapupo kag tulatan diti balay mo ang nagdagkal. Apay ngagkatawa ka. Imbagak mat asa anak akasta, Vilma. Mabalin nga rod nga awisak dito ida Amalia kan Nancy. Oray agbalin dalangan akatulong ditoy. Kaasi damot ngamin.
Sa awan kadkadwak dito eh. Jayla katulong mo abakot. O sige, awan parikot iti dayta. Talaga? Wan, Vilma. Ne, apay nga rod nga ituloy mulat na ti agsangit. Gaputa, nasaya at kagayam. Honey. Ha, awagan na kun iti honey? Wan, honey itang tihawag ko kan ka. Gaputa, nasaya at kakanyak. Nukasta, agkalay sa tangarudan, honey. Nukasta, apok. Naimbagan tay ina ti gayem mo abalasang. Anya itayin tinagan na tay balasang. Ni Leia, apong. Leia gayam tinagan na. Naimbaganan ti inana. Isuan naragsak daitan. Kahit kumusta nga imet nga tanda dun niya budeng, ijay ingkanta siya. Innal daw da nga agmulmula iti kayo. Kasta ti trabaho da ijay, apong. Kahit kano da nga makarwar ijay ingkanta siya. Kat dumtang tulat ti gundaway, apong. Takas itilakay nga impan ko ijay. Imbis apa ibalod ko, ijayin ingkanta siya na ibalod. Iswada ijay. Nagmulamot iti kay kayaw. Nagbayag ijay, apong. Iswa na kaawid matan. Kat ita, saan nan asinublian ti dakas nga aramid na. Kamang matlagayam ti sindikato. Hay, apok. Kasla, di mo kabailan dagito yung aramidam. Gam kinabailam mat. Naturig kamat, apok. Wan apong. Aramidog. Taday tati na ito ding nga akam ko dito'y lubong. Kayat ko adumar ay kayon to itikalay sami kan ni Don Simon, Amalia, Nancy. Sige, umay kamin to. Maikari kami kadi adumar ay? Katuan Amuyo, nagbalbaliw akon. Akin susuplada akla idi kada kayo. Ngam ita, saanen? Kayat ko ngagpapagayam tayon. Agyaman kami, no kayat mo ti makipagayam kada kami, Vilma. Kan, imbagak ka ni Don Simon. Akal pasan ti kalay sami. Umay kayon to agnaad ije dakkal a balay mi. Balay mi, kunak Tagas sawa kamin tumatan. Agnaad kami ije balayo? Ha? Apay? Agbalin kayo akatulungan ijay. Kat natural nga agsweldo kayo. Ha? Di kay agdanag. Saan anauyong ni Don Simon? Naanos. Isungarod nga imanugot iti singasing ko. O sige, kayat ko, Vilma. Awan parikot, tanadalos mo't at trabaho dayta. Ti katulong iti dakkel a balayo. Wan, ngam saan ama ko na akatulong? Taag papagayam tayo mat. Pagtitinulungan tayo latta ti trabaho. Kat agyamanak no umanugot kayo. Iti kasta, sa anak amalidliday ijay. Taadda kayo akadkadwag. Sige, umanugot kami, Vilma. Si kagayam ni Hercules asarsaritaan da Amalia kanyak. Agyamanag, takadwada ka adimar ay iti kalaysak. Naragsak a panagkalaysam, Vilma. Agyamanag, Naragsak a panagkalaysam, Vilma. Naragsak a panagkalaysam, Vilma. agyamanag. O ala, ingkay sumangon iti lamisaan. Tatulungak ni Don Simon ang mga sikaso kadagiti sa nga ili.
Naragsak apan nakaamamukan ka, Hercules. Pagyamanak ti kaadam ita, iti daytoy akalay sami kan ni Vilma. Kamlaawan kayo, Don Simon. Agyamanak. Nuawan jay house ni Dunya Buding. Di yung naamam mo ni Vilma. Wan nga rod. Ay, nagado a lugar apagamamuan mi. Ngam ijay pa'y abalay. Kasta talaga siguro, Don Simon. Katsapay kuma. Tasaan yun nga aramidon, tikas iti ipapanyo ijay house ni Dunya Buding. Wan, Hercules, saanan ang maulit? Gaputadyak kayat, ang madadaal tinasayaat a panaglangan mi kan ni Vilma. Malagip ko dagijay napan ijay kanta siya, Hercules. Apaw, anya nga tatisa sa adin da? Jak amo apong. Ngam agmulmula da iti kayaw. Ha? Adda balasang nga maskidag! Ha? Inkantada diwan? Wan, siya? Kasta ag-feeding in ka! Inkantada diwan! Adi kakit kelahat niyag parang! Tamakig-tutak tumanay! Anya manon nga ag-fading in, apong? Ha? Wen, amo ko napong. Umasidag ti kayat mo asawan. Awan mat siguro makunam, apong Herman. Tanagtungpalak iti singasing mo. Wine, inkantada diwanam. Inkantada diwan. Anya itan ti mapaspasamak kada Dunya Buding. Sige, kitaan nyo, noan niya ti mapaspasamak kadakwada. Nagrigat gayam tagi karo iti nagbasulan. Kasla jakon kabaulan. Agasam nga idayta. Nagaduapan tayo, timulaan tayo iti kayo. Madam, dahito nga aramidan tayo, kat ti panagbabawi tayo, iti kinadakes tayo. Madam, nasaysaya atan ti kastoy, ngam ti itultuloy tayo ti agaramid iti dakas. Kat, agrigat tayo iti sidong ni Satanas. Ay, jaglakit di kayat ti Madusa forever. Ay, Deborah. Madam, kalpasan amay karo tayo ti kinadakas tayo. Nawaya tayon tuan. Agbyag tayon nga awan kabutang tayo. Kan, saan tayon tun alikliklikan dagiti pulis? Isu nga aganos tayo, madam. Agsangsangit ni Dunya Buding ta saanen ang makaanos. Nakitak ti panagsangit na. Ay. Naglad gayam ti rupa na no agsangit. Uyawam ka din ni Dunya Buding, apong? Saan, apok? Imbagak lang ti pudno nakitak. Narigat at talaga, ti agikaro iti nagbasulan. Ngam ka ba ulan da dayta? No talaga asi pupuso ti panagbaliw da. Inkantada diwan. Ala, Hercules, ituloy mo latta ti panagaramid mo iti nasayaat. Ta tinasayaat nga aramid, adamat katukad na apakaragsakam. Wen, inkantada diwan. Ditan gagayem, tinaggibusan, ti makalawas, aseryetayo, anapalwan! Dolyar! Dito'y drama tayo! Hercules! Nagparangan dagiti papagayam yo iti radyo ken entablado a kaskada. Mary Jane Castro, Teresa Calay, Emily Calica, Bernie Peclay, Donabel Aran, Jonah Ributaso, Michael Lugitan, Joper Anas Basit, kanto'y pagayam yo, Isagani Yalong Bulyeser, insurat ken iti direksyon ni Bergie Peclay, musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC
Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y estasyon Hercules. Agyaman kami iti ingkay panang trabay.